لله رب العالمين. Оцу Далла хастам бу, ши Ӏаламаш кхобуш волу. والعاقبة للمتقين. Дика кара йолу тӀаьхье Делах кхоьручарна ду. ولا عدوان إلا على الظالمين. МостагӀаш, зулам дечарна бен мостагӀалла дац вай. وأشهد أن لا إله إلا الله. АллахӀ ша цхьаъ воцург кхин Дела ца хиларца тешалла до. له الملك وله الحمد. Берриг хастам, паччахьалла шена долуш, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш АллахӀ. Дерриге а паччахьалла АллахӀан ду. Кхин мел долу паччахьалла дӀадер долуш ду. Кхин мел долу паччахьалла гӀенаш санна ду. Кхин мел долуш долу хӀума АллахӀ мулк йоцург, АллахӀ дӀадер ду. АллахӀ мулк, АллахӀ Ӏилма кхачалуш дац, массо а хӀуманал хьалха, массо а хӀуманал тӀаьхьа сацам хилла, иззал Ӏилма, мулк, паччахьалла سبحانه جل وعلا. Иштта паччахь ву иза, шен паччахьаллах вай цхьа кӀезиг хӀуманаш гайтина, оцу кӀезиг долчу хӀумангахь а вай хьекъал кӀезиг долуш. ХӀора дегӀо, масала, хӀора дегӀан хаьа шен дегӀа чохь са дуйла, амма хӀокху дуьнен тӀехь, лаьтта букъа тӀехь цхьа а вац и са хӀун ю хиъна стаг. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгташа хаьттинчу хенахь: «Я Расулаллахь, хӀай Дала элча ву бохуш верг, хӀун ю са дегӀа чохь йолу?» Дала цуьнга аят доссийна: «قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Я Мухьаммад, ахь дӀаала цаьрга, и са хьайн Делан балхах ду, шуна Ӏилманах кӀезиг бен хӀума а ца делла. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. Дика деш болчу нахана тӀехӀоьттина АллахӀ хиларца цхьаъ бен воцуш, ша шена Ӏибадат дан хьакъ долу АллахӀ цхьаъ бен ца хиларца. Иштта АллахӀ ву иза. Иштта АллахӀ ву иза, Къуръан чохь Дала шен аятехь аьлла: «الله نور السماوات والأرض». Стигланий, латтаний нур ду ша, бохург ду ша, нур делла ву. Нур кхоьллинарг АллахӀ ву. المشارق والمغارب، فلم أجد على وجه الأرض لقمة تأكلها. Малхбалехьа, малхбузехьа дӀасадедира ша гонаш дохуш хьуна дегӀ. ХӀокху малх